بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 272-нчи гьадисге. Бу гьадисни тизивюне, маънасына къара. Гьали бола чы бир адамлар: «Мен болмагъан бусам, ишигиз битген эди. Гьа? Мен геле алмагъан бусам, оьлген эдигиз», — дей. Гьали къара, оьзюню гючюне таянмакъ, оьзюню артыкъ гёрмек бир ишде. Не деп айта? وعن مصعب بن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهما قال: رأى سعد, Саъд деген асгьаба, ай, эсине гелди дей, أن له فضلا على من دونه, башгъалардан мен артыкъман деп. Ай, гючю бар саялы, игитлиги саялы, яда башгъа затлары саялы. فقال النبي, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ Сиз гьеч оьтемисиз дагъы? Гьеч сизге ризкъы, ай, берекет гелеми дагъы сизин зайыпларыгъыз булан тюгюл эсе, деп айта. Ай, маънасы, бар берекет пакъырлар, мискинлер, зайып адамлар бар ерде. Амма ким оьз-оьзюне таянып, мен боламан, мен этемен десе, Аллагьу Таала этали боламысан деп, къургъакъ этип къоюп бола, англадынг. Гючюн алып къоюп бола. Шолай, гёресен, зайыпланы берекети. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.